শিক্ষা হল সমাজের অগ্রগতির অন্যতম প্রধান স্তম্ভ এবং প্রতিটি শিক্ষার্থীর জন্য সমান সুযোগ নিশ্চিত করা সরকারের সর্বোচ্চ অগ্রাধিকার। এই লক্ষ্যকে সামনে রেখে সিমনা বিধানসভা কেন্দ্রে একটি গুরুত্বপূর্ণ দলীয় কর্মসূচি সম্পন্ন করার পর জনজাতি কল্যাণ দপ্তরের মাননীয় মন্ত্রী শ্রী বিকাশ দেববর্মা পরিদর্শন করলেন সুরেন্দ্রনগর ST girls hostel, Akliachhara ST girls hostel এবং কাতলামারা ST boys boarding house. মন্ত্রী শিক্ষার্থীদের সাথে সরাসরি মতবিনিময় করেন এবং তাদের দৈনন্দিন জীবনযাত্রার বাস্তব চ্যালেঞ্জগুলি গভীর মনোযোগ সহকারে শোনেন। আলোচনার সময় শিক্ষার্থীরা হোস্টেলের অবকাঠামো, শিক্ষা পরিবেশ, নিরাপত্তা ব্যবস্থা এবং অন্যান্য মৌলিক সুবিধা সম্পর্কিত সমস্যাগুলি তুলে ধরেন। এ প্রসঙ্গে মন্ত্রী বলেন, সরকারের মূল লক্ষ্য হল প্রত্যেক জনজাতি ছাত্রছাত্রীদের একটি নিরাপদ, সহায়ক এবং অনুপ্রেরণামূলক পরিবেশ প্রদান করা। আমরা প্রতিশ্রুতিবদ্ধ যে তাদের সমস্যাগুলি দ্রুত সমাধান ও প্রয়োজনীয় পদক্ষেপ গ্রহণ করা হবে, যাতে তারা নিজেদের স্বপ্ন পূরণের পথে বাধাহীনভাবে এগিয়ে যেতে পারেন। তিনি আরও উল্লেখ করেন যে একটি শিক্ষিত, আত্মনির্ভরশীল এবং সমতাভিত্তিক সমাজ গড়ে তোলার জন্য শিক্ষাক্ষেত্রে বিনিয়োগকে সরকার সবচেয়ে বড় অগ্রাধিকার দিচ্ছে। ছাত্রছাত্রীদের মানোন্নয়ন শুধু নীতি নয়, বরং ভবিষ্যৎ প্রজন্মকে শক্তিশালী করে তোলার। পরিদর্শন শেষে মন্ত্রী আশ্বাস দেন যে সংশ্লিষ্ট বিভাগ থেকে দ্রুত প্রয়োজনীয় পদক্ষেপ নেওয়া হবে। বিস্তারিত দেখুন DD report news on Tiprasa. Belai hambai media rokno. Ang tabuk Simnani Akhaliasora bwrwirokni hostel. Ani logi tongo uroni dophani samung tangnai Mongol Debbarma, tei uroni ei defeated MLA Binod Debbarma, tei ani logi tongo chini ojani hostel super madam, tei uroni cherairok. Dirgho din anthani uroni MLA Biswaketu babu ano sajak, Akhaliasora kaisa waisa visit khaidi hinwi. Aboni bagwi ang tini phaimani Simnani Akhaliasora o hostel naiphaikha. O hostel o onek jwngjal tongo. O jwngjal no bwskangni ek mas ni bisingo ang jwngjal pairinai. Borokni onek problem tongo o hostel o. O hostel ang naikha. Hostel o naimani bisingtwi bwskangni maso ang didimoni no hand over khainai. Bini je hostel nainani tabuk bortomano o LAMPS da PACS ni thani tongo borokni daitto, kintu borok daitto kaham khe palon khaimaya. O daitto no didimoni thani yapharnai, bwskango cherai khanai kosto mayani bagwi. Karon tabuk bongni fan choliya, light choliya, twi kwrwi, doga hamya, mo onek kisu tongo. Mo bwskangni mas ni simi ang didimoni thani yapharnai. O hostel jesa khe phano ang khe upgrade khairinai, naithothok khairinai. Karon o cherairok bwskangni bobisot, chini bobisot, desh gothon khainai, somaj gothon khainai, desh no chaloknai, borok jodi no joto subida maya hwnkhe, bahai khe tamo naiba. Aboni bagwi no chini didimoni bo kaham khai naikol tongo. Cherairokno kaham chini society no teibo upgrade khaina bagwi cherairok belai talented, bwrwi bwsarok kaham sono porasona khaio. Bwskangni chini o bwrwi bwsarokno chini bobisot bwrwirok onek agogo tabuk, bwrwi si desh no chalogo tabuk. Norok jotono saimano chini Bharat borshoni chini rashtrapoti kaisa bukhukjwk bwrwi Droupadi Murmu ji. Bo tei thanai Pakistan bai India jokhon juddho lai phuru Sindur, aphuru bwrwirokno jotono bhumika jotono palon khaikha. Pilot bo bwrwi, tei sena bo bwrwi, bwrwi maya no kwrwi bwrwi jotono khaimano, bwrwino agogwi tongo. Aboni bagwino bwrwi bwsarok belai lokhi, bwrwi kaham, belai chao, porasona bo kaham, porasona bo bwkha ang bo agogwi tongo, aboni bagwino bwrwirokni hostel o chwng naikol tongo. Belai belai hambai.